Hallelujah. A ṭha zungzalmi kan Pathian min thangṭha ko seh. Bawipa nih nunnak a kan zaangfah. Atu bantukin caan ṭha cang sunglawi Bawipa nih a kan zaangfah. Sunglawi tuk. Kan nunnak lam thluan ah hin Na pa motor Bawipa nih tuahmi mu Thiang Thlarau hruainak chungah a fiang te a hngalthiammi le cu chungah a nung thiammi kan si hi a biapi tuk timi zong kha van langhter chih ka duh. Zeicahtiah nunnak kan timi hi Bawipa nih sullam ngei tein a kan hlenmi kan si. Cucaah cun Bawipa nih a kan duhpiaknak hngal bu tein kan nun tikah nun hi hmual a ngei. Le kannih Pathian pennak cu a ṭha le ṭha lo si loin zeitluk in thla kan nunnak hmual ka ngeihter lai timi in a kalmi kan si i ka chim tawn bantukin nunnak hi Bawipa pehtlaihnak nih hmual a ngeihter lengmangmi si. Cucaah cun sermi thil vialte kan i pehtlaihmi siseh, cun kan minung hoi kan i pehtlaihnak siseh, cu bantuk vialte pehtlaihnak a dam tik lawngah hin nunnak hi a thawtnak a um. Le phundang kan chim si ahcun nun hi a sullam in kan kalpi tikah hmual a ngei lengmang. Le a sullam in kan kalpi lo si ahcun kan tonmi hi sivanghnak a tam tuk, thinhannak a tam tuk, ngaihchiatnak a tam tuk. Sihmanhsehlaw a sullam in a kalpimi nih cun kha vialte kha an tei khawh. An i thlen tei khawh ti si ahcun Thiang Thlarau nih khan a sullam in a hruai hna tikah khan cu a sullam nih cun chunglei in ṭhawnnak a pek hna. Cucaah cun nun hi a sullam kan pemh ahcun ṭhawnnak le teinak a kan pek timi ka langhter ka duh. Le cucaah hi vawlei kan nun hi kan minung tampi cu kan tonmi kha kan tonmi in kan kal le asinain Thiang Thlarau hruaimi cu kan tonmi si loin kan tonmi a sullam in kan kal. Mah kha a biapi tukmi a si. Le ka nolh lai mu tonmi in nun si loin tonmi phen i a sullam in nun kha Thiang Thlarau hruai kan timi si. Cuka zawn cu minung an tap dih, mi vialte an tap dih. Zeicahtiah thil an tonmi kha zei ka ti la anmah thinlung in an zoh tikah an tonmi lawng an hmuh khawh. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau in an zoh si ahcun an tonmi phen i an tonmi a sullam in an kal kho. Le nun zong hi takhan kal ve. Le nun zong hi a sullam kan kal lo ahcun i chuih pahnak a tam tuk. Khat le kan chim si ahcun kan nun hi Pathian nih nun a kan hlanh hnawhchannak kha sullam ngeih ding tuk in kan ngeihter kho lo. Phundang kan chim si ahcun mi vialte kha dawtnak in nun piak ding, mi vialte kha ngaihthiamnak in nun piak ding, mi vialte kha tangdornak in nun piak ding. Mah kha a purpose tak khan kan chim si ahcun kan kalnak paoh ah Pa Pathian sinak langhter in daihnak chuahpi ding. Mu buainak vialte kha daihnak chuahpi ding. Cucaah cun nun a sullam a pemhmi nih khan nun a thawtnak an tei khawh. Nan nun sullam a pemh lomi nih cun nun a thawtnak kha tei khawh a si lo. Cucaah tuzing zong ah bia hal hna na ti ka duhmi cu nihin ni tiang kan nunnak hin zeitin thlan nun kha a sullam na pemh ning le cu a sullam chungah na nun ning si. Cucun Thiang Thlarau nih a kan hruai kan ti tikah hin nun a sullam a kan pemhter lawng si loin cu a sullam chungah cun nifatin a kan hruai. Nun a sullam chungah cun. Cucaah cun thil kan tonmi vialte a sullam tei khawh si timi te kha van langhter ka duh. Thil kan tonmi vialte hi a sullam tei khawh si. Thil kan ton vialte hi. Nain a sullam kan na hngalh lo si ah khan cun na phunzai lengmang ko la, na sivang lengmang ko la. Cucaah cun minung tampi hi caan tampi cun Pathian he kan i pehtlaih tikah hin Pathian nih hin kan nun hi a sullam ah kan hruai timi kha kan pem tawn lo le a sullam i zoh lo kan tawn min kan zoh sual tikah Pathian um lo hlah maw ti zong kan ti. A chiat caan ahcun ziam he Thiang Thlarau hruai kan timi hi kanmah duhning in thil a kal lomi hi Thiang Thlarau hruai sanga maw ti bantuk zong khan nun a sullam pep lomi nih khan cun kan tonmi kan cohlang thiam lo. Kan cohlang thiam lo tikah zeidah a chuak ti si ahcun kan tonmi kha kan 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 mawhchiat. Cu khawh cun kan pawngkam minung zong kha kan mawhchiat fawn hna. Kan pawngkam in thil a cangmi kha kan thin a hang, cun kan pawngkam minung cung kan thin a hang le sual phawtnak lawngte a cu thil cangmi cu ka duh lo ti bantuk asilole amah nih tuahmi ka duh lo ti bantuk kha a phanh tikah kan i lawm kho ti lo. Kei lawm kho ti lo. Cucaah Bawipa nih hin daihnak le lawmnak in khat hna seh tiah kan duh bakmi si. Kan lai mu. Cucaah cun vawlei cung a man a fak cemmi cu peace le daihnak timi le lawmhnak a man a fak cem vawlei cungah. Kan lai. Vawlei cungah a man a fak cemmi hi peace daihnak timi le lawmhnak joy timi a man fak cem. Zeiruangah mi vialte daihnak an duh dih. Daihnak a duh lomi vawlei cung um lo. Cun mi vialte nih hin joy timi lawmhnak an duh dih fawn. Lawmhnak a duh lomi um lo vawlei cungah. Cucu mi vialte nih an kawl an, an kawlmi rak si. Cun life a purpose tak cu mah kha si. Pathian nih hin lungdai hnangam te hna seh kan duh. Cu ruangah cun Bible ca kan rel tikah ṭih hlah, ṭih hlah, ṭih hlah timi a tam kho tak. Cun zei dah rih na lung thei hlah, na lung thei hlah, na lung thei hlah ti kha um um peng hoi. Khuaruahhar tak si Bible ca zoh hmanh u. Bible ca zei ci ṭih hlah timi na hmuh zungzal la. Cu khawh cun na lungre thei hlah timi um zungzal la. Cucaah cun phundang ka chim si ahcun kha ṭih hlah a kan tinak cu phundang kan chim si ahcun daihnak tu hmu deuh ti kha a chimnak si. Dai tein um ko. Amah nih a kan zohkhenhnak, amah nih ṭuanvo a kan laknak, mu kan tonmi vialte hi amah khuakhan amah khuakhannak chung a si zia kha hngal bu tein nung a si ti a kan duh. Cucaah cun cuka zawn ti ahcun Jesuh siangpahrang a sinak kha pem ngaingai a hau i zoh law Israel mi pawl kha Pathian nih a rak hruai hna lio ah khan peace a um zungzal. Asinain vawlei siangpahrang nih a hruai hna cangka in mu Saul thok khan kan zoh tikah buainak khat zungzal an ram ah peace a um lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih amah kutai nih amah pumpak bak nih a hruai hna lio ah khan daihnak um zungzal. Asinain minung nih an hruai tik poah khan daihnak um bal lo. Cucaah cun kan nunnak zong hi kanmah nih kan i hruai si ahcun daihnak um kho lo. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau nih a kan hruai si ahcun daihnak um zungzal. Cucaah atu ah thlarau lei kar ka hlan chin lengmang le Bawipa nawl ngeihnak kar ka hlan tikah hin ka pemh thluahmah lengmang mi cu Bawipa nih a kan fialmi vialte hi amah ca si loin kanmah ca lawng te a rak si timi kha ka pemh thluahmah. Khatlei ka chim si ahcun na ral va daw timi zong kha na ral va daw timi zong kha kanmah thinlung a daihnak hmuhnak ding caah kanmah thinlung ai lawmhnak ding caah khan rah dawr a kan fialmi a si. Le minung tampi cu mah kha kan pem ti lo le kan ral kha an i miak ti kan ruah sual. Ral va dawt kha mu. A taktak a ngaingai ti ahcun ral kan dawt tikah khan kanmah daihnak kan hmu ko cu. Le ral kan huat tikah khan kanmah tu kha lungdaihnak kan hmu kho lo. Cu pinah na cung a ṭhat lonak a tuahmi vialte kha ral kan timi cu phundang kan chim si ahcun ṭhat lonak kan timi khi selfish nih rami si cu. Ral kan timi cu nangmah an hmu thiam lomi khin si cu. Nangmah an hmu thiam lomi mu Bawipa nih an hruainak chung i an an cohlang thiam lomi. Phundang ka chim rih si ahcun nun na cawnnak chungah khan nun na cawnnak chungah khan an hmu thiam lomi kha an si. Le caan tampi ahcun thlarau ram i nun kan cawnnak ah hin kan tlin ruangah cawn si lo i kan tlin lo ca tu ah kan cawnmi a si caah cucu kha bantuk kan cawn lio khan palhmi kan nei lengmang, palhmi kan nei lengmang. Le kha bantuk palhmi kha minung tampi an duh lo. Palh lo hna seh ti kan duh. Atu zong hi Pathian pennak na luh i nawl ka ngai tikah hin na nupi maw na va maw na pawngkam mi nih khan palh khan duh lo. A palh lomi siseh ti khan duh an in duh la. Cu cun na palhnak poah an hmu thiam ti lo. Na palhnak poah. Cun anmah duh lo ning i na nunmi poah khan ral zoh nan zoh ko cang la. Cucaah cun ka langhter duhmi cu khakha vialte kha Thiang Thlarau nih a kan hruai tikah cun atu kan chim bantukin anmah lei dirhmun khan si loin Bawipa le kanmah lei dirhmun in hmuhpiak thiamnak chungah mu hmuhpiak thiamnak timi a sullam cu Bawipa nih nun cawnnak ding caah nun remnak nun ṭhannak ding caah lam a ka piakmi si. Bawipa nih a ka hruainak hmun a si timi kha pemh a hau. Cucaah cun Pathian fale nai kan pem dingmi nawl na ngeih tikah hin ka chim tawn lengmang mi Thiang Thlarau nih an hruainak hmun kan phan lengmang ko la. Nun nun cawngmi cu na tonmi paoh kha Thiang Thlarau nih an hruainak hmun bak kha si. Na ton paoh kha Thiang Thlarau an hruainak hmun na duhmi na duhmi si pek a si lo pek a alpi lo. Na duh ning thil kal pek a kal lo pek alpi lo. Na tonmi paoh kha Thiang Thlarau an hruainak hmun si. Le cuka hmun ahcun ka chungzal cung kha kha na tonmi vialte kha thihnak ca dingah an tontermi si lo, nunnak ca ding an tontermi si. Mah kha pemh zungzal dingmi. Thiang Thlarau nih a kan hruainak poah hin zeitik hmanh ah thihnak si bal lo. Nunnak lengmang kha a rak si. Asinain kan cu harnak thihnak kan ruah kan ruah sual cu. Harnak kha a donghnak kan ruah sual cu. A tak cun harnak hi a hramthawk tu rak si deuh lengmang in. Harnak hi a hramthawk tu rak si lengmang. A hramthawk timi sullam cu Pathian nih sullam ngei i a kan hruainak chungah khan aa thawknak lengmang. Oh, sullam amah duh ning a kan hruaimi chungah khan sina seh ti a kan duh piakmi chungah khan cucun Pathian nih hin sina seh ti a kan duh piakmi chungah khan a kan hruai peng. Cu sinah seh ti a kan duh piakmi cu si ti si ahcun daihnak hmun ah seh lawmhnak hmun ah seh ti a duh. Cu bantuk a duh caah khan zeidah tuah ti si ahcun amah muiken kha a kan fial. Cucaah cun hi kan chunglei sining kha amah sining kha ngeihter chin lengmang dingah Bawipa nih a kan hruai. Amah sining kha. Cuti amah sining ngeih timi cu biatak hman a hau. Biatak hi na chungah a pil deuhdeuh si ahcun amah mui na keng chin lengmang. Cucaah cun biatak lawng in Pathian mui ken khawh a si. Zeicahtiah Pathian mui cu biatak kha a si. Biatak kha si. Jesuh nih ti keimah cu lam le biatak le nunnak ka si a ti. Cucaah cun ka zeiti ka thi a ding lo i ka sa a ei lomi cu a ti ṭhan. Nunnak an ngei lo ti zong cu kha. Zohhmanh u. Nunnak ngeihnak ding caah hin ka thi din hau ti. Ka sa ei bak a hau ti. Cucaah cun khat lei kan chim si ahcun zumhnak ngeih hau, nawl na ngeih hau ti aa khat. Cucaah cun zumhnak thawngin Jesuh thisen nih kan sualnak a kan tlengh dih. Cucaah cun kan sualnak nih khan Pathian a pehtlaihnak don cu ti. Kan sualnak nih kan Pathian pehtlaihnak don. Pathian kan sualnak kan timi cu kanmah duh kan nun ciomi kha. Keimah nawl kan timi kha. Mah lung kan rinmi kha. Keimah nawl kan timi khi kan sualnak rak si cu. Keimah keimah duh ning thil kal seh, keimah ruah ning thil kal seh, keimah tu ning keimah ti ning thil kal seh kan rak timi vialte khi kan sualnak hrampi ka rak si. Kha cun kanmah duhnak kan rak zuan hnawhmi kha kanmah duhnak kan rak zuan hnawhmi kan sualnak hramthawkpi ka rak si. Cu cu nawl ngeih lo ai thawkmi si. Nawl kan ngeih lo te khin keimah duh ning thil kal seh kan ti kanmah duh ning thil kal lo po kan cohlang kho ti lo. Ka kanmah duh thil kal lo po kan cohlang kho ti lo. Cucaah phundang kan chim si ahcun kan pawngkam vialte kanmah duh ning kal seh ti kan duh tikah kan pawngkam kha heh thlen kan i zuam. A tak ti ahcun mah duh ning thil kal seh ti a duhmi nih pawngkam thlen an zuammi si cu. Le pawngkam kha thlen khawh a rak si lomi kha rak si ai a zeiti hmanh in pawngkam ka ruangah Bawipa na tuahmi thlen thlen lo cu amah lawng thlen khawh cang cu Bawipa tuahmi cu on cang cu te on cang cu te. Cucaah cun mi nih an ral zong ah khan an ral kha na ral kha a min in na kal lo amah kha na mawhchiat ko la sihmanhsehlaw a meaning na kal sual si ahcun nangmah meaning timi cu nangmah nun i a meaning kha tinak midang nun meaning kal si lo midang nun sullam in kal si loin mah nun sullam in kal si cang caah Bawipa nih khan hika zawn hin keimah mui keng set ti an duh tikah Thiang Thlarau nih zeidah si amah mui ken ah biatak hmannak kha an hruai cang biatak hmannak hmun an hruai biatak hmannak hmun ah Cu cu biatak cu duhthimnak in hman lengmang a hau. Cu biatak cu duhthimnak in hman a hau cang. Cucaah cun biatak timi cu phundang ka chim si ahcun na thin a hun lio ah khan nangmah thin hung ko lai nain phundang cun thil na van tonmi kha a te lo a dik lo a hmaan lo na van ti le na cohlang kho lo na thin a hung. Sihmanhsehlaw Bawipa nih cun khakha hmun an hruai cang khakha hmun ah. Chim duhmi cu na duh ning in thil kal lo ding an hruai cang. Asinain kha mun Bawipa nan timh a si biatak hmang cang seh. Biatak hmang cang seh. Biatak hmang cang seh. Biatak hmannak ding an hruai ruangah biatak na hman poah khan amah mui nih keng chin lengmang. Kan nunnak i hin biatak hi kan hman deuhdeuh tikah Pathian mui kan keng deuhdeuh. Nan biatak a tlawm tikah khan Pathian mui kan keng lo chin lengmang. Zeicahtiah kannih cu biatak in sermi kan si caah Biatak lawng nih hin daihnak a kan pek khawh. Biatak lawng nih hin lawmhnak a kan pek khawh. Cucaah cu ka langhter duhmi cu nihin ah nun a sullam in kal kan rak timi cu Thiang Thlarau le biatak Thiang Thlarau hruainak in biatak chungah kan nun lengmangmi kha nun a sullam lengmang cu si. Cuti i a nung thiammi hna cun Bawipa an lawmhter. Cu nih a nung thiammi cun Bawipa an lawmhter. Cucaah cun Bawipa nih a kan fialmi vialte hi a kan fialmi vialte hi amah ca si loin kanmah ca tu ah a rak si. Nai biaṭhik ku unau pawl sin zong ka chimmi cu caan tampi ahcun Bawipa caah Bawipa caah kan ti lengmang mi kha Paul Paul nih a kan cawnpiak mi si le mu a dik tuk paliam te. Asan Bawipa caah kan van ti ko ko lio ah khin thuk deuh kan van kal si ahcun Bawipa ca hmanh rak si ti lo. Kanmah pumpak ca lawng te kha rak si ai. Tahchunhnak ah na ral va daw timi zong kha daihnak hmuhnak ding caah i lawmhnak ding caah Tahchunhnak ah ral ral kha kan dawt lo kan huat kan ral kha kan huat ve hna tikah mu daihnak um maw? Um nai sai hlah. Cun lehrul ke i thim tikah kan i lawm maw? Lawm nai sai hlah. Cucaah cun ka chim zungzal bantukin ral kan timi cu khakha Bawipa nih a nun hram an duh cang caah na ral an chiahpiak ko cu. Khakha ral Bawipa na ka chiahpiak ti ban cu anmah kha he sual phawt te cu a ṭhat lo ning le a hmuh ning a a pemh lo ning le ti bantuk amah kha sual phawt a fawi te. Asinain kha kha si loin Bawipa nih khan na nun kha biatak in ser chin lengmang amah mui ken chin lengmang an duh caah cucaah cun cuka zawn te cu pemh chin lengmang dingmi cu Pennak luh kan timi cu nun i thok si i cu nun i thok cu Pathian biatak in nun kha i thok si. Biatak in nun kha i thok si cang caah khan cu biatak in khah chin lengmang khah chin lengmang tu ah khan Pathian sunparnak kha tam deuh tam deuh tam deuh tam deuh rak langmi si. Cucu Pathian sunparnak cu biatak lawng a lang kho. Nan kan chungah biatak um lo a si ah khan cun Pathian sunparnak a lang kho lo. Le atu hi minung tampi nih cun hmurka i Bawipa na sunparnak co seh kan rak ti biaknak si cuma kha biaknak kan i pum tik i Bawipa ṭha tuk kan ti sawmi le hallelujah kan timi le Bawipa na sunparnak co seh kan timi vialte khi biaknak lawng te si biaknak lawng te kan chunglei ah biatak kan chiah ṭung lo ahcun chunmi cu biatak na rami si ṭung lo si ahcun mi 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 phun ka chim cun mi entertainment tuah mi entertainment tuah timi cu midang caah chim tinak midang caah biadawh biaṭha biathlum mu Pathian bia ṭha ṭha va chim tuah khi entertainment source si ka kha si loin kanmah caah kanmah caah biatak chim kanmah caah khan hallelujah ti kanmah caah khan Bawipa thangṭha ko seh ti kanmah caah khan Bawipa sunparnak co ko seh ti aw khatlei kan chim si ahcun cucaah zoh hmanh u Hika hin uh, Pathian bia pakhat kan rel ka duhmi cu edasi ti si ahcun Korin cakuat pakhatnak Korin cakuat pakhatnak Korin cakuat pakhatnak A hme 32 le 39 te kha van rel ta ka duh. Ka hnih ah ti, ka hnih ah. Korin cakuat pakhatnak a me 32. Pathian bia chimnak caah Pathian nih an pekmi hna laksawng cu ti a chimtu nih khan a uk awk a si a ti. Hika zawn ti hin. Cucaah cun Pathian nih a kan pekmi vialte kha ningcang te i nunpi dingah Bawipa nih a kan pek dih. Cu ningcang te kan umpi tikah khan kan nunpi tikah khan peace timi kan chuahter khawh. Le Pathian nih a kan pekmi kha mah pumpak thangṭhat kawlnak kan hman sual si ah khan cun peace a ra lo. Joy timi zong ra fawn lo. Cucun peace le joy hi Bawipa nih a kan pekmi laksawng cio kha mah sunparnak caah si loin Pathian sunparnak caah nawlngai tein kan hman thiam tikah hmual an ngei. Zeicahtiah ti Pathian a kan auh cu ningcang lo piin um awk ah si loin ti daite le rem tein um awk caah a si. Ningcang lo pi um awk ah si loin timi sullam cu amah nun ngei in midang he pehtlaihnak chungah midang caah thawngṭha si dingin phundang ka chim si ahcun midang caah hmual a ngeimi si dingin midang he remnak ser dingin midang he remnak le dai tein lung dai tein timi sullam cu buainak pakhat hmanh um loin pehtlaihnak ṭha in tun nun tinak pehtlaihnak ṭha in nunnak ding ca khan Bawipa nih laksawng a kan pekmi a si ti. Le cucaah cun langhter ka duhmi cu ka zun ti Pathian bia chim thiam Pathian bia chimnak caah Pathian nih an pekmi hna laksawng cu ti a chimtu nih khan a uk awk a si a ti. Laksawng nih khan uk hlah seh ti. A chimtu nih a uk lai timi te khi pi tuk. Zeiruangah laksawng cu phundang kan chim si kanmah ca pekmi kan si. Kanmah ca timi sullam cu kha kan nun remhtu dingah, kan nun sersiamtu dingah, kan nun cawisangtu dingah kanmah nak in laksawng kha a ngan deuh lo zeitik hmanh ah. Bawipa na kan pekmi kha cucan uk lai ti kanmah nih uk thiam kha pi tuk kanmah cucan cu cuka zawn te campi kai mi cu Thiang Thlarau nih kan hruai tikah teh zeitin thla kal ningcang lo bin ma kal ase Thiang Thlarau kan hruai tikah teh kan pawngkam minung dirhmun kha zoh hnga maw zoh tuk palia zeicahtiah a zoh tuk tang si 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 ahcun cuka zawn ti ahcun phun ning ka van chim ta la fiannak ding caah nihin ah kanmah kanmah le Bawipa karlak cu zeitik caan paoh ah zeitik caan paoh ah a herh ni bantukin Thiang Thlarau nih a kan hruai. Asinain minung hawi he kan i pehtlaih tikah Thiang Thlarau hruai ning aa dang cang. Tahchunhnak kan lakpiak hna la. A chia can ahcun thla kan cam. Zapi thlacamnak hna kan tuah tawn. Le pumpak in thla kan cam. Pumpak le Bawipa nangmah pehtlaihnak ahcun Thiang Thlarau nih khan zalong tak in mu an hruai lai herh ning paoh in nangmah pumpak ṭhanchonak ding caah nangmah pumpak ṭhanchonak ding caah kan nawl lai kanmah le Bawipa karlak i mipi he si loin kanmah lawng kan um ahcun Thiang Thlarau kanmah ṭhannak cu herh kan hruai nain mipi he kan tlonlen tikah cun mipi caah hmual ngei ding ah kan hruai cang hoi in khakha zawn te kha Thiang Thlarau hruainak phun hnih te kha van pemh a hau kan nawl lai kanmah le Bawipa pehtlaihnak ahcun kanmah ṭhannak ding caah a herh ning a kan hruai kanmah pumpak ṭhannak ding caah asinain mipi he kan ṭhut dir ah khan cun mipi ṭhannak ding caah kan hruai ve cang mipi ṭhannak ding caah khaka zawn te kha thleidan thiam ka hau mi si zeirongah cuka zawn te cu minung tampi nih kan thleidan thiam lo caah Thiang Thlarau nih a ka hruai ning si ko ti kanmah pumpak zalonnak kan kawl sual kanmah pumpak miaknak kan kawl sual Khakha laksawng uk khawh lo timi a phan. Kan laksawng kha a man zia kan thiam ti lo. A man zia kan thiam ti lo. Cu ruangah, cu ruangah caan tampi ahcun pakhat le pakhat upatnak ṭihzahnak a tlau. Pakhat le pakhat upat ṭihzahnak a tlau. Curuangah kanmah laksawng kha fak tuk in kan tlaih sual. Le midang mi, midang a cawm maw timi kha kan tuak man ti lo. Midang a cawm maw timi kan tuak man ti lo. Cuang cun ka laksawng pe ko cu Bawipa na ka zaangfahmi si kan ti a hmaan ko. Bawipa na kan zaangfahmi laksawng kha ningcang te hman ding ah timi sullam cu si midang ca hmual ngei ding in tinak si a sullam cu. Ningcang te hman kan timi cu kan pawngkam zong nih thluachuah copi ve ding kha kan laksawng kha kan pawngkam i kanmah sunparnak ca si loin kan pawngkam rawhnak si loin mu kan pawngkam hnahnawhnak si loin kan pawngkam ca i hmual a ngei dingmi in hman thiam kha a bi kho taktak hman thiam kha cucaah ka chim cang bantukin nihin ah cuka zawn pehtlaihnak phun hnih te cu Thiang Thlarau kan bawm cio si law zeicahtiah hika hin zeikatara Pathian dawtnak ka hngal timi Thiang Thlarau song ka ting co timi oh Thiang Thlarau kan hruai timi pawl kha kan laksawng kan uk khawh ti lo caah midang caah khan bawmtu si loin dawntu ah kan cang lengmang dawntu kan cang lengmang Cucaah hika zawn tein fimkhur taktak a hau kan nunnak ah hin. Khataka kan fimkhur lo amah belte cuka zawn tein fimkhur nak ding ca pakhat tein van chap ka duhmi um. A biapi ngaimi cu le si si ahcun khi thil khi kan na hmaika lawng na hmuh sual si ah khan cun a poi tuk la. Khi hmailei pi khi hmuh khawh a hau. Hmailei pi khi hmuh khawh. Cuka cun hmailei pi hmuh khawh timi cu Bawipa nih hin nihin i thil a kan tuahpiak mi vialte hi hmailei ca a kan tuahpiak lengmang Bawipa nih hin hmailei ca a kan tuahpiak lengmang. Cucaah mi pakhat kha mi pakhat kha atu na hmaika bak ah thlen nai tim sual si ahcun na laksawng na hmang thiam ti lo. Caan tampi cu kan hmaika bak ah khan thlen kan tim colh lengmang na. Kan lung a sau lo ka ti lai cu. Kan lung a sau lo ka ti lai cu. Cucaah chiat cun na fale zong kha atu lio i nun an cawn cuahmah mi te kha na pemh piak ti lo le atu i an si ni te kha an si thai ni na ruah cang caah khan an rawk cang ni sual lamang cu. Mah kha an ruah cang cu ruahchannak na kal hau. Ruahchannak timi cu atu si lo cu hmailei si cu. Ruahchannak kan ti atu si bal lo hmailei si zungzal. Cucaah cun atu ah Bawipa nawl ka ngai lengmang lai i hmailei cu an ṭha te ko la timi kha ruahchannak ṭha si cu. Aw. Atu Bawipa nawl ka ngai lengmang la le mah le cu ka fale an fel hrimhrim la, an i thleng hrimhrim la, an ṭha hrimhrim la. Na ti lawnglawng ah na na pehtlaihnak a dam kho la. Cu si lo i atu bak ah Bawipa nih an pekmi laksawng kha atu bak ah hin thlen a hau ti na hman sual si ah khan cun na pawngkam ca khan khuaruah bawmtu si loin dawntu nai cang kho lengmang. Dawntu nai cang kho lengmang. A biapi kho tuk. Cucaah ka langhter duhmi cu ka hin ti Bawipa nih an pekmi laksawng cu ti a kengtu nih khan ti nan zohkhenh khawh a hau ee ti kha 39 zei ti a tawinak in ka u le ka nau hna ti Pathian bia chim kha duh u ti Pathian bia chim kha duh ko ti duh hlah u ti lo duh ko u ti cun holh thei lo holh kha thlauh hna hlah u ti holh thei lo holh zong kha thlauh ding si lo holh ding si ko anmah holh cio khan asinain ti zei popo kha a ti zei popo kha cang kha zei popo kha ti dawh te le ti ningcang tein tuah hna u zei popo kha a ti phundang ka chim si ahcun Bawipa nih an pekmi hna hriamnam popo kha Bawipa nih an pekmi hna laksawng popo kha Dawh te le ningcang tein timi sullam cu van tuak tuah u law zei khi dah si hnga ti nan ruah. Cucaah cun kan pawngkam a sersiamtu, kan pawngkam ca hmual a ngeimi, kan minung hawi a pemh lomi hna nih mu nun a cawmtu si ding tiangin hman khawh i zuam u, a ti. Cucaah cun ka dawtmi unau hna, nihin ah hin nundan thiam Cucaah cu bantuk in nundan kan thiam lo tikah daihnak a chuahpi dingmi a si ko nain daihnak kan hmu kho tawn lo. Lawmhnak a chuahpi dingmi si ko nain lawmhnak kan hmu kho tawn lo. Atu zoh hmanh u, caan tam cu mi kan cawnpiak hna le a donghnak cu kanmah kan thinhang ko cu lengmang in. Ruang a si hna a si ti kan duh tukmi ruang ah khan zei ruang ah cucu si lengmang ti si ahcun atu a thlen kan timh hna caah thlen kha kan rian si lo. Bawipa nih a caan a rem ti tikah a thlen te hna lai. Cucaah cu ka langhter duhmi cu nihin ah hin vawlei cungah hin peace timi le joy timi lawmhnak timi hi kan hmuh khawhnak ding caah cun kan nun hman thiam kha a biapi tuk timi te kha van langhter ka duh. Bawipa nih a kan pekmi laksawng zong hman thiam kha a biapi tuk ee timi kha langhter ka duh. Le ka zawn in Bible pakhat te van rel ṭhan ka duhmi cu Atu nai kha sorry kai pal rua ka ti. A ngan a vei ah a ngan 14 tu ka van rel mi si la tu cu ngan 15 rel ka duh ngan 15 tuan deuh kha 14 si ka rel mi ka mu. A nan kawl tikah nan palh sual la. A ngan 15 a hme 19 a hme 19 kha zei ti ti ahcun Khrih nih a kan pekmi ruahchannak hi ti atu kan nun chung ca lawng hi a si ahcun a ti. Khrih nih a kan pekmi ruahchannak hi atu kan nun chung ca lawng a si ahcun mi vialte lakah zaangfah awk tlak bik kanmah hi kan si hnga ee a ti. Kha cuka zawn te ahcun lungsau a herhnak cuka zawn te ahcun ngol lo te Bawipa nawl ngeih a herhnak ba lo te Bawipa nawl ngeih a herhnak Nan tonmi paoh kha sivang lo tein nan cohlan thiamnak ding caah a biapi khun takmi a si. Cucaah cun Pathian nih a kan duhpiakmi cu atu kanmah chan tiang lawng si loin khi hmailei techin fapar tiang in nihin i nawl na ngeihmi te kha thluachuah pek ai tim Bawipa nih khan. Ha tuak hmanh u. Cucaah Bawipa nawl ngaih hi zeitik hmanh a sung kho lomi, a miak zungzalmi, Nihin i thil fate tuahmi vialte hi hmailei techin fapar tiangin thluachuah a petu dingmi thlaici ṭha taktak na tuhmi hmailei techin fapar tiangin kha tuak ma cucaah cun nina zeiruang dah kan lung a dong lai zeiruang dah nihin i kan duhning thil a kal lomi ruang ah khan kan ngaihchiat lai kan buai len la tuak man u cucaah kan nun chung ca lawng man si ṭung lo Hmailei ca tiang in pei Bawipa na khuakhan cang cu. Hlanlio Pathian fa Pathian nawl ngaimi hna nun kan zoh tikah nawl an ngaihnak vialte hi nifatin te anih atu Abraham te hna an si zong ah Noah te hna an si zong ah an nawl ngaihmi kha zoh hmanh u khuaruah si cu. Nawl zeizong te khin nawl ngaih cu Bawipa nih nawl a pekmi hna poah khan nawl an ngai dih. Kha nawl an ngaihmi vialte kha anmah chanca lawng si loin hmailei chanca tiang in Nawl ka ngai ti kha an bem caah an thaba bal lo. An thaba bal lo. An thinlung an pek, an ruahnak an pek, an caan an pek. Nihin ah Bible na relmi vialte le nifatin ti ahohmanh hngalhpiak lo in na tuahmi vialte kha hi ni ni ka tuahmi te ni ni Bawipa Bawipa he pehtlaihnak chung i nawl ka ngeimi te hi keimah pumpak ca lawng si lo ka nupi ka va le ka fale tiang hmailei ka fa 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 chin tiang khi an si ti khi hngal law khi ruahchannak he kal law kha na tha ba hnga maw ba nai sai hlah ba nai sai hlah cucaah cun zumnak in nun kan timi cu Khrist cu zumnak nun ti cu Bawipa nih an kamhmi kha Bawipa nih a kamhmi kha a tuah hrimhrim lai ti na zumhmi kha si cu atu ah bia ka chim tawnmi zumnak in bia ka chim tawnmi minung tampi nih an pem la lo tahchunhnak ah atu ka fale hi an ṭha hrimhrim lai tiah kei cu ka zumh ko zakhat ah zakhat in nihin ni ah mi nih an zohnak ahcun a fale an ṭha lo an ti ko zongah an ṭha hrimhrim lai Caan tampi cu ka chim cang bantukin minung cu kan i palhnak zawn te khan kan lakpiak ko cu. Nun na cawng lai nain mu nun na cawn na ṭhatnak vialte an la lo na palhnak pakhat te khan an ṭhuat ma ko la na palhnak pakhat te kha. Cucu nangmah nih nun ka cawng ti nan hngalh ko le ka cawn ruang kai palh na hngalh ko ahcun buai ding mu hnga maw? An chimmi cu an hmuh ning tu kha cohlan piak kha biapi mi si ko. Cucaah ka langhter duhmi cu a lung a dong lomi kan si zia nawlngeihnak kal kal ruahchannak a kal dingmi kan si zia ka langhter ka duhmi si. Ruahchannak a kal dingmi cucu ruahchannak na ngeih lo na lawm kho lo cu. Cu ruahchannak na ngeih lo ahcun atu man nih a cheu cu an bak ko cu. Nawl na ngai la, nawl na ngai deuh deuh tikah ka chim cang bantuk na lam tluan na lam kha na duh ning in tluang ti lo. Bawipa nun na kal kal tikah harnak nak kha pakhat pakhat ai chawnh chin lengmang la tikah lungdong a fawi de cu. Zei hi me nawl ngei hi nawl ka ngeih lo lo kai nuam deuh ne hi nawl ka ngai khi pei buai chin lengmang ko hi ti ka fawi te cu atu hi oh tok manu cun pakhat te mi kan chim la mu atu nawl na ngeih cang ka khin phun nang ka chim si ahcun na ing zong a chia deuh la mu na zia zong a chia deuh la nawl na ngeih chin zong a tawi deuh la nawl na ngeih cang ka kha kha na khuaruahhar maw na khuaruahhar la a kal ning te si bang ka a kal ning te si A si hi me no ka ngai ki ti le hi hin ti lemang mi kha. Zei ah bawlung a chuih mi cu an tlu lengmang cu. Bawlung chuih lo i a zoh mi cu an tlu kho lo cu. Tlik zuamnak a kal mi cu chuih pa lengmang hau cu. Nai chuih pa lengmang mi kha na khuaruahhar lengmang cu. Ma kha na kal ca si cu. Na tlik ca si cu. Oh. A chia na zai pa ko lai cu. Oh, zai pa ko poi lo. Na nun ne phat lo mi te si. Khakha nangmah le nangmah kha van na si ṭhan law van i mawhchiat ṭhan la si ko. Capuai ka phi ṭhan lengmang ko. Khakha lungdong ding a si lo. Atu zong minung cu Thailand cammi kha nan ngol la, cam ṭhan ko. A poi nai sai lo. Na phaknak tiang po thlichuam ko. Na phaknak mun i ot ṭhan lengmang ko. Mah kha Bawipa rak kan duh piakmi si. Phaknak i ot ṭhan lengmang tu kha Bawipa ai lawm. Tannak i hmai kal ṭhan lengmang tu kha Bawipa ai lawmmi si. Na tannak i tan thai tu kha Bawipa nan duh piakmi si lo. Aw, ka pe ka tan ti na hngal si ahcun thazaang la ṭhan ko. Ruahchannak in kal ṭhan ko. Ruahchannak kal ṭhan ko. Cucaah ka langhter duhmi cu na thaba sual hlah seh. Ruahchannak in nung. Na ruahchannak kha atu nangmah chan tiang lawng si loin khi na ti chim fa par tiang khin ruahchannak kal ko. Atu kei cucu ka nun a ka cawmtu si. Kei cu ruahchannak ka nung peng tu hi. Ruahchannak ka nung peng. Cucaah cun hi kai ruahchannak hi mi zeihmanh in ka lakpiak kho lo. Mi zeihmanh in ka chut kho la lo. Oh. Cucaah ni thil ka tuahmi vialte hi khoi ka thazaang ka ngah. Nihin keimah nun ca keimah nunnak ca tiang lawng si lo. Ka fale vialte le khi ka ti chim fa par tiang in ruahchannak ka ngeih cang caah khan zeirang cu ruahchannak ka ngeih khawh Bawipa na bia ka kam cu hi. Bia ka kam mi si Bible nih bia ka kam. Biatak nih bia ka kam. Zeiruangah ka nawl na ngaih si ahcun ti ko cang cu teh. Cucaah cu ka langhter duhmi cu nihin i kan tuahmi thil vialte hi Paul nih chim cang bantukin atu kan nun chung ta le rong i kan ruah sual si ah khan cun vawlei cung vanchia bik kan si hnga e ti. Vawlei cung vanchia bik. Cucan caan caan tampi cun ah mi vialte an duh ning an nu le an mah nu thil hi an lam tluang ngai ko. Kei ve nawl ngai kai thim lo le ka lam tluang lo. Zei mi an miak ne. Oh, mi vialte vanchia bik ka si ko ni lo maw? Tiah na ruah sual men kha ka hmuhnak a bi tukmi. Hmai te lawng a hmu khomi kan si lai cu. Cu Thiang Thlarau na kan hruai ti kan hmai lawng a hmu khomi kan si lo cu. Kan hmailei a ra dingmi tiang khi kan hmuh khawhnak ah khin ka Thiang Thlarau hna kan um cu si cu. Ruahchannak hi a nung pengmi, ruahchannak hi a kal pengmi, ruahchannak a thu dir pengmi, khoika in Bawipa sin ruahchannak minung sin in si loin minung sin si loin Bawipa sin in. Cucaah cun ni na caan tampi ahcun minung sin in ruahchannak kan ngeih ruangah dawkaw kan ngaihchiat lengmang ko cu. Tak ti ahcun na pawngkam sinah ruahchan cu na ngaihchia lengmang ko la. Nupi le va hmanh si ruahchan khawh si lo caan tampi ahcun. Nupi le va mi kan ruahchan khawh ti lo cu um ti lo cu ka man ah tuak man u. Vawlei ah hin kan hmaika bak kan ruahchan khawh mi cu kan nupi le kan vale an si cu. Kan fale an si cu. Khakha na ruahchan awk khawh lo ah khan cu Bawipa rong tang cang cu. Chim duhmi cu. Kha man kha Bawipa na kan senh lo. Zeiruangah kan ruahchannak kha kan thazaang si dingmi khi si kan kan ṭhawn a si dingmi khi si. Cucun ruahchannak hi chunglei in ṭhawn a kan petu si. Cucun ruahchannak ngeih timi ka thiang thar hunak cu si. Thiang thar kan hruai ruahchannak kan ngei peng. Cucun kan tonmi harnak vialte zong hi ruahchannak kan kan tei khawh. Ruahchannak kan kan tei khawh. Kan tonmi harnak vialte hi. Nan cu cu ruahchannak si atu si lo hmailei ca si ka. Kha cu ka chim la mu. Harnak popo cu atu si ruahchannak popo cu hmailei si cang. Hmailei si cang. Cucun hmailei a hmu khomi si kha Thiang Thlarau hruai cu si cu. Thiang Thlarau hruaimi cu hmailei an hmuh khawh caah hmailei an hmuh khawhnak nih khan atu an tonmi kha teinak a pek hna. Kan holh lai. Hmailei a hmu khomi nih khan nihin hi an tei lengmang. Atu hi an tei lengmang. Atu tei khawhnak cu hmailei a hmu khomi si hau. Hmailei a hmu khomi si hau. Cucaah cun nihin i kei keimah zong chunglei in ṭhawnnak a ka petu mi nih zeitluk an ka soi zongah zeitluk an ka hmuhsual zongah zeitluk an ka do zongah zei bantuk an ti zongah zeidah ṭhawnnak a ka petu ti si ahcun hmailei ka hmuh khawh. Hmailei ka hmuh khawh. Zeiruang ka hmuh khawh? Thiang Thlarau ka hruai caah. Ka fim ruang a si lo, ka thiam ruang a si lo. Thiang Thlarau ka hruai caah. Cucun Thiang Thlarau nih kan hruai popo tahchunhnak kan lak piak hna la mu. Atu ah zawtnak na tong. Asi harnak na tong. Puitlik zatlaknak na tong. Azan kha na tonmi vialte kha hmailei in nun ka pemnak ding caah, hmailei nun zia ka thiamnak ding caah timi kha Thiang Thlarau hruainak na van pemh tikah khan kha na tonmi kha zeihmanh na rel lo. Zeihmanh na rel lo. Pun chung phun ka chim rih si ahcun nun hi aman a fak tuk timi te ka van pemh ta hau cu ka zawn ti ahcun nun hi aman a fa ni ka ti awk ṭha lo nun nun aman fak ka timi cu phundang ka chim thuk deuh ka chim si ahcun nangmah le keimah nun ka si lo Khrih nun kha aman fak. Thuk deuh ka chim bia si mu. Nangmah nun zong aman fak tuk ṭhiamṭhiam. Nan Khrih nun kha aman a fak tuk, aman a fak tuk. Ti awk ṭha lo. Zeiruangah cu Khrih nun cu kan man sang cu Khrih nun kha. Cucun kha nun pakhat te ka lai mu. Kha nun chungah nan fian si ahcun khi dawtnak nun van ngeih te khi te ko si. Dawtnak nun van ngeih te kha aman a fa ning aman a fa ning ti awk ṭha lo. Kha aman a fak tukmi kha nun pek ve a hau. Nun pek ve a hau. Le amah le aman pek lo cun hmuh khawh si lo. Cucu kan nih cu khakha dawtnak kha dawk foi tuk in ngah kan i tim cu. Dawtnak ka foi tuk. Mah ka foi tuk ngah kan i tim mi te kha poi mi cu si. Aman a sung tuk mi thil foi tuk i ngah kan i tim mi kha poi tuk mi cu si. Hmm. Chim khat lei ka chim si ahcun uh, mi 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 nun tampi mu mi nun tampi cu um ko rih seh mi pakhat thlennak ding hmanh ah khan mi pakhat nunnak kha vawlei in a caw kho lo va si kaw kha mi pakhat thlennak ding ca khan kanmah lei aman a herh zat pek a hauh zia mu a herh nun tha a hauh zia kha kan pem ti lo le voikhat thlacamnak luklak le mu voikhat thawngṭha va chimnak luklak in thlen kan tim tikah a ngah lo a si kho lomi thil si Zeiruang ah thil man fak tukmi kha foi tuk in ngah kan tim. Ngah kan tim. Cucaah cun cucu zei si? Cucaah cun ruahchannak nih khan ruahchannak um tikah cun kan hmaika atu bak ai thlen awk si timi ka si loin oh keimah lei ah keimah lei ah Bawipa lungtak lungtong lak in nawl ka ngei si ahcun Bawipa nih a tuah te ko lai a caan a za tikah. Cucaah cun cuka zawn ti ahcun Thiang Thlarau hruai poah hin thil pemh ṭhan lengmang mi cu kanmah timing ah Pathian rianṭuan amah timing lengmang rianṭuan caah khan thil Nai ruahchanmi nai ruahchanmi kha nangmah timmi caan ah a tling lai ti si loin Bawipa nih a khiahmi caan a tling te lai timi na ruahchan a hau ṭhan in. Nai ruahchanmi zong kha nai ruahchanmi zong kha nangmah caan a si loin Bawipa nih a khiahmi caan a tlinter te lai timi kha nai ruahchan ṭhiamṭhiam hau. Nai ruahchan ṭhiam. Atu zong hi kanmah unau vialte biatak kan pemhmi hi kan nu a nun lio a si lo cu. Ka nu hi nawl a ngai i kum 50 nawl a ngai, kum 50 kan liam tak. Kum 50 chung nawl a ngai i cu kum 50 i a kan liam tak a thih hnu lawng ti a fale vialte kan i thleng dih. A thih hnu ah. A nun lio hong kan i thleng lo. A thih hnu kan i thleng dih. Kha tuak manu. Tuak manu. Ka nu a lungdong lo cu ruahchannak in nawl ngai peng cu. Cucaah cun nihin ah Bawipa nawl na ngaih ko ahcun ka fale an ṭha hrimhrim la. Bawipa nawl na ngaih ko ahcun ka va a ṭha hrimhrim la. Bawipa nawl ngaih ko cu ka nupi ṭha hrimhrim la. Timi ruahchannak he ni thazaang la dingmi kan si. Cucun Pathian fale popo hi kan tonmi in si loin kan ruahchannak in thazaang lami kan si cu. Minung nih cun kan tonmi lawng an hmuh khawh cu. Minung nih cun. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau nih cun a sullam in a kan hruai cang kha. Cucun a sullam a kan hruai popo ruahchannak um zungzal. Ruahchannak um zungzal. Cucaah cun ruahchannak um lo minung lawmh khawh si lo. Minung lawmh khawh si lo. Minung hi kan ruahchannak a dih poah hin kei lawm kho ti lo. A donghnak si cang. A donghnak si cang. Ruahchannak lawnglawng nih minung kha lawmhnak kan pek khawh. Le cucu ruahchannak cu Thiang Thlarau nih a kan hruainak chung la lebang mi si. Kan tonmi si bak lo. Kan tonmi phen i a sullam in a sullam na pemh lawnglawng ruahchannak na ngei la. Na tonmi kha a sullam na pemh lo ahcun ruahchannak na ngei bal lo. Zeirangah vawlei cung harnak a tong lomi kan um lo. Kanmah le zawn cio kan ton dih cio. Ni na na zaw taksa na zaw kho men mu asilo thinlung na zaw kho men nihin ah hin asan kha na zawtmi kha a khan ruahchan na ngeih lo sual si a khan cun na lung a dong tuk la. Zeihme nun santlai ne hiti ka zawt lengmang si ahcun zeihme nun santlai ne hiti ka lung theih lengmang si cu ti a si ahcun Bawipa i lawm ti lo. Kha kha Bawipa lawmnak si bal lo. Kan lung a dongmi khi Bawipa i lawm lo cu. Lungdong nun ti si lo. Tahchunhnak ah mi na ngai thiam kho thiam kho lo, lungdong ding si fawn lo. Mi ton na dor kho lo, lungdong ding si fawn lo. Na ral na daw kho lo, lungdong ding si fawn lo. Kha vialte chungah khan Bawipa na zeidah a ka duh piak timi a sullam in a kalmi si kha a herh taktak. Le cucaah hika zawn ti ah hin van langhter ṭhan pakhat ka duhmi cu na si si ahcun Pathian pennak kan timi zawn te hi van langhter ka duhmi cu kan Bawipa Jesuh pennak tang kan um cang caah hi pennak hi a hmun zungzal in pennak a si, a hmun zungzal mi. Vawleicung siangpahrang hna pennak bantuk a dih lengmang mi si lo. A hmun zungzal in pennak chung kan um cang. Atu hi kannih cu vawlei pennak kan um ti lo. Siangpahrang Jesuh Khrih pennak tang kan um cang. Cu Jesuh Khrih pennak tang ah cun Pathian duhning in zeizong vialte a khil kal cang i cu Pathian duhning thil a kalmi vialte chungah cun ruahchannak kha Bawipa nih a kan pekmi cu si. Pathian khuakhannak in thil a kal peng cang caah cucaah cun kan zumhmi khi kan pemh a si ahcun kan siangpahrang kan pemh a si ahcun a hmun zungzalmi siangpahrang nih bia a chim cangmi kha a hmun zungzal cu pemh dingmi cu kan nawl lai mu. Ai thleng lekmak mi si loin a hmun zungzalmi siangpahrang Jesuh nih bia a kammi kha a hmun zungzal cang caah Bawipa nih bia a kan kammi cu kan nawl a ngaimi nan co lai a kan ti ko cang caah kanmah nih nawl ngaih kha pehzulh te kan kalpi ko ahcun nifatin te nawl ngaih in thim peng ko ahcun cuka zawn te ahcun van langhter ta ka duhmi pakhat te um. Ni na nawl na ngaih in ka palo ti si lo cu. Nawl ngaih nai thim tikah hin ka tling ai ti a si lo cu. Bawipa nih na tinmi kha an fialmi si lo. Nawl ngaih nai thim lengmang mi te kha an fialmi si. Na nun nih a phanh thengmi zong kha si fawn lo. Cucaah na thi na thi na chambau bak ko la. Kan thil kan chambau ko la. Vawlei cung kan nun chung vialte kan chambau zal ko la. Asina belte in na chambau mi kha a biapi si loin nu chu na chambaunak kha na hngalh zungzal i cu na chambaunak chung i Bawipa bochan na cawn na cawn lengmang mi si cu. Na chambaunak chung i Bawipa bochan na cawn lengmang mi. Na chambaunak chung i Khrih tlinnak Khrih tlinnak nai hrawm thiam lengmang mi. Cucaah tuan deuh ka rak chimmi te kha ka van chim tuah lai mu. Na cakel lei ah khan nangmah chambaunak ai ken law na cawr lei ah khan Khrih tlinnak ai ken ka ti lengmang mi te kha. Hmunkhat te put ṭi dingmi hmunkhat te ah nangmah chambaunak kha na ken chih lai. Jesuh tlinnak nai ken chih lai. A pahnih te nai ken nai ken peng ve hau. Mah kha nai ken peng lo ahcun ka chim cang lai mu. Nai ken peng lo si ahcun ka chambau nih nai ken peng lo si ahcun na palh sual tikah na lungdong lengmang la. Nun na tei lo tikah na lungdong lengmang la. Ka nol lai. Thil na duh ning a kal lo tikah chim na nun nih a phanh lo tikah na nun nih a phanh lomi na lungdong lengmang la. Mah kha na lung a dong lengmang nak kha na minung na sinak le na chambaunak kha na cohlan lo caah si cu. Cohlan a hau cu. A derthawmmi si ka cohlan hau cu. Ka dawtmi kunau na. Bawipa nih na palhmi kha an mawhchiat lo ee Bawipa nih hin an mawhchiat lo ee. Bawipa ka si kho ti lo hui te hi na ka hmu ko hui te rak ka zaangfah ko ti tu ka si cu. Zeitluk ka chamau na hngalh zeitluk in thla ka tin lo na hngalh Bawipa tiah nangmah chamana kha recurrent tuah lengmang mi Asinain ka khan Bawipa keimah ka tlin lo zongah Bawipa a tling ko mu keimah ka tlin zongah Bawipa a fim ko timi kha Bawipa fimnak tun thazaang na van lak ṭhan lengmang mi kha Bawipa ṭhawnnak tun thazaang na van lak ṭhan lengmang mi kha a biapi a biapi kho tuk a biapi kho tuk cucu Pathian sunparnak kan ti lengmang mi si. Minung hi cucaah cun pei cucaah cun pei kan kan chambaunak kan i hngalh khawh lo ah khan cun midang cohlan zong a har tuk cang cu teh. Midang nih kan cohlan khawhnak hi kan chambaunak rat ni si cu chambaunak hngalhnak pe rami si ku cu. Kan chambaunak kha a um zungzal ko lai i asinain biaten kan chambaunak kan hngalh lo ahcun tangdor foi ti lo cu. Atu innchungkhar zongah kan palhnak kan hmuh khawh lo ah khan cun midang sualphawt ah kan phan lengmang ko cu. Kan rak palh lo ka si loin kan palhnak kan hmuh khawh lo tikah khan cun midang kha kan kan ngaithiam kho hna lo, kan hmuhpiak thiam kho ti hna lo. Oh, caan tampi ahcun. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ni ah hin mah chambaunak chung i Bawipa hmunhma rak pek lengmang tu kha kan tlinnak tu rak si. Mah chambaunak chung i Bawipa bochan cawnnak a ti Bawipa bochan thiam lengmang kha a kan duhpiakmi si. Cucaah cun tuzing ah hin langhter ka duh bikmi cu nifatin te nun a cawngmi kan sinak chungah hin ai palh lengmangmi kan si timi kha hngal hna usih law kha kan i palhnak kha thazaang la dingmi ka si mah kha palhnak kha tlaknak si loin palhnak kha tolhnak si loin palhnak tu kha hmailei fonnak tu ah a si awk si aw kai palhmi nawl ka ngeih caah a si nawl ka ngai cang timi nan fial hau nan palh tik poah hin ka nawl lai cucaah cun nawl a ngai lomi cu an palh kho lo cu nawl a ngaimi cu palh peng sak u cu palh lo ngah lo cu zei ruangah nun ṭhan kan timi cu na na thiam cangmi kha tuah na thiam cangmi tu na kal lengmang ah na palh ti lo as na thiam rih lomi na nun na phan rih lomi zawn na palh lengmang ko la na nun nih a pemh cangmi tu na kal peng ah khan cu na palh ti lo asa nun na phan rih lomi zawn na palh peng cang la na palh peng cang la cucu nun ṭhan si bal lo nun ṭhan si bal lo nun ṭhan si bal lo ka khan ta chu ta ka khan um Thawirum kha thawirum kha thing a phah cu Tony pa kha Tony pa kha a thiam tuk cu ani cu expert tam tuk ngei tikah khan hiti van zoh bak hin cun zei he thiam lo ding ti ka foi ti cu kei kha ka sei chia ngai ve ka zoh khan cu foi tuk kha foi kho tuk cang a zoh zoh kha cu foi kho tuk na te atu hi World Cup chui lio hi bawlung chui zoh a foi kho ning ki te ko pakhat in pa zong keimah sining cu van ti foi te le te ko a chung van lu ahcun bawlung tin lo foi te cu kei chim dingmi cu a zoh foi khawh ning kha va khan khoi ah thoirum cu keimah bak de ka phah to la ka van ti cu ka van kai kai zo cu tha te kai zo a tuah ning tha ning kai zo a zei ve thiam lo ding ka ti ko cu ti oh thil hi ton tikah mu zohnak bantuk si lo zia kha van chim ka duhmi si kha tikah a ram thoknak bak ka van lak le sip le rumra ngai cun ka thul vialte cu kai hun ve cu a sining te khan amah cak si ti lo cu ti kai foih tuk ti ka ruahmi kha ka van cik ka van tuah ku peng peng pa khan bom peng tikah khan bom ka van hal pa ruahnak van ka cheu pa oh kan panin kan van tuah la on the spot bak ka sung sol oh ka van den cu ka hrawh viar ko ai khat de ke cheu a ti ning tian ka tuah ko nai ka hrawh bak ko cu a bak ko ning cu Ningcang tein ka tuah ve ko nain ka hrawh bak ko. A pungsan kha cu ka hman dih. Asinain a rawk ṭhiamṭhiam. A rawk ṭhiamṭhiam. Le ka hi langhter duhmi cu ka rak tuah bal lo. Oh, ka rak tuah bal lo. Ka chungah khan ka zei ka ti la kha thil ti khawhnak ka rak um ti lo. Le kha te ka cu ka van tuah te khan a fawi tuk la ti ka rak timi kha ka palh bak ko cang ka palh lo. Le Tony pa ka timi a ka duah a ram thok bak sung na sung col ko ya ka ti ram thok bak in sung col cu nok on sung ko hi ta ka a si bak a si bak kha mah kha a ram thok ka palh mi kha mual ngei tak kharual si rak palh bak a hau rangah tuan deuh ka rak palh bal ka zoh chung vialte ka palh lo cu ka zoh chung vialte kha ka thiam taktak ka zoh chung cu a thiam cem ka si ka tuah bak in ka thiam lo lang oh ka van tuah bak khan tuah ding lawng han lang lamang cu a zoh ṭhut mun zoh a khan a thiam cem lawng te kan rak si ko minung he oh ṭhut mun zoh ahcun te atu World Cup bawlung sun an zoh la thiam cem na si lawng ko la chan chan cun mu Messi na zong thiam deuh ko lai cu hi ka zawn te hi cu oh hitin si ti ka ti lai dan atu ka chim bantuk kan zoh le van tuah kha cu a ngah bak ti lo cu ka chim nunak si si kai ot cang ca ka palh ti ka chimnak si oh kha zil pha kha i ot hlan in ka palh bak lo cu kha khan cun zei ki la i se chia ngang khan a ka thiam tuk ko la hei ti phun i mu khi min mi dang thiamnak zong kha zei lo foi te cu oh Tony pa zei mai a thiam tuk ka ti mi hi a foi te ko mi hi zei mi thiam lawng van ti ka foi te aya ka van tuah chivam cu ka upat nak chak chin lengmang a voi khat nak ka pal chol te ka a ze a rak men tung lo hi hi a rak men tung lo thil foi te ka rak lo mi se kho lo ti kha ka van pem cik cek a voi khat nak ke ka mual pho chol cu ca cun mual pho ka ti hlau ka ti lo mu cu mak ka si cu Caan tampi cu nun ka cawng timi khi nan pem lo lo kaw nan palhmi khi dawkaw nan duh lo cu. Nan lung a dong lo maw tinak mu chun sullam cu nan lung a dong lo maw cu. Mah ka zan i ka palhmi bak kha thazaang ka la tuk ke cu a um lo ci a um lo nu cu ka tuah la ka ti si. Kha kha zan i ka palhnak kha ka palh ti lo hrimhrim. A si ti in ka palh ti lo hrimhrim. Zeiruang ah ka thiam ka timi kha ka rak thiam taktak lo tinak si cu. Oh. Asa ka van palh nih a ka thiamter cang cu. Palhmi nih a kan thiamter cu ka dawtmi ko nau na. Palhnak nih khan nun thluachuah kan pek taktak. Zeiruang na kha ka chim kha ka zoh chung vialte ka palh lo cu. Ka tuah cang ka ka palh ko cu. Le ka palh timi saram cu ka tuah caah a si ti kha lang. Mm. Ka zuan hnawh caah si ti kha lang. Cu biatak hi na zuan hnawh hlan lo paoh cu mu na sung bala lo. Na sung bala lo. Na zuan hnawh bak sung na na thok zo ko la. Phun na ka chim la mu. Biatak kha na zuan hnawh la mu cu na nun kha na hmu kho la lo tinak. Biatak kha na zuan hnawh puah cun na chambau nak lang thluahmah ko la. Na tlin lo nak lang thluahmah ko la. Zeihmanh na si lo kha lang ko la. Asinain biatak na zuan hnawh lo si ah khan cun a za ngai na ruah lengmang ko la cu. Thi a ti kho ngai na ruah lengmang ko lai cu. Nain zuan hnawh bak ah khan cun kha biatak kha rianṭuan cang caah khan biatak nih kan cham langter thluahmah ko. Biatak nih khan kan cham langter thluahmah ko. Biatak nih khan. Cucun rian zong kha zoh a fawi ngai lo nan kan van tuah tikah rian nih khan a kan tei ti kha langter mang ko. Rian nih kha kan rak tei lo mu. Kha thil kha kan rak tei lo tinak cu rian thiam lo ti tei lo kha sa ko cu. A thil a kan teinak. Cu cak langter duhmi cu nihin ah hin nifatin te peace kan timi cu ruahchannak ra e. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ah ka tei lo zong ah hmailei cu ka tei te ko la. Oh, nihin ka tei lo ah hmailei ka tei te ko la. Nihin ka phanh lo zong ah hmailei ka phanh te ko la. No ngai kai thim lengmang la le mu kai thim lengmang la Thiang Thlarau nih a ka bawmh lengmang la le hmailei ahcun nun ka ngei ve te ko la timi ruahchannak in kan kalmi kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Cu ruahchannak ahcun daihnak hmu hna seh ti a kan duh. Cu ruahchannak ahcun i lawm hna seh ti Bawipa nih a kan duh. Cucaah cun ka dawtmi kunau hna, nihin ah tu chun caan ah thazaang pek kan duhmi hna cu nihin ah Bawipa nih an hruainak hna hin nan nan tonmi thil vialte kha a sullam in a sullam hngalh khawh zuam u law a sullam cu kan um Bawipa lawng um cu minung a kawl hlah sullam kan hngal kho la lo Bawipa lawng a um zei ruangah Bawipa an tontermi si caah Bawipa an tontermi si caah cucaah minung an si hrimhrim lo hi pu nak chim la mu Bawipa nawl ngaimi hi mi nih zeihmanh tuah kho lo kan cung hin eh Bawipa on lo ahcun ngah lo eh Mi nih zeihmanh an tuah kho lo. Bawipa na on lawnglawng ah na va zong nih nawl an ngei kho lo. Na nupi zong nih nawl an ngei kho lo. Ka dawtmi unau hna cu cute cu vei ah van in chap ka duh hna kan duh hna. Bawipa nih on lo ahcun amah pennak na um cang caah amah uknak na um cang caah Bawipa nih on lo ahcun zeihmanh kha A cang kho lo ee. Zei bantuk zawtnak hmanh va ngei ko law, zei bantuk chunglei harnak hmanh va ngei ko law, Bawipa na onmi lawng te si ko ee. Zei bantuk lungthin va ngei ko law, Bawipa na onmi lawng te si ko. Kha kha onmi kha ka chim cang bantukin nangmah hrawktu ding on lo cu Pathian nih cun mi hrawk bal lo cu. Pathian hru zeitin a nawl ngaimi an hrawh la le? A nawl ngaimi cu hrawh lengmang ko hna ee. Kha cuka mitthli pakhat ka tenh la mu. Vawlei pumpi ka hrawh lai a ti lio hmanh ah mu a nawl ngaimi Noah hrawk siang nai sai lo. Nan hngalh dingmi cu. Vawlei mi vialte an ci ka hmi lai ti lo hmanh ah a nawl ngaimi Noah hrawk siang lomi Pathian si. A nawl ngaimi pakhat te zuah ding ah khan caan a la zungzalmi kan Pathian si cu. A nawl ngaimi pakhat te khamnak ding caah a zeizong a thil ti khawhnak vialte a hmang siang tu Pathian si cu. Cucu pek u ti ka duh tu zing zong ah hin. Atu zong hi vawlei pi a hrawh cang la le mei in a nawl ngaimi nan rawk lo hrimhrim ti ka chim ṭhan ka duh. Thazaang pek kan duhmi hna um. Kan lai mu. Atu i vawlei a rawh ning ding hi Noah chan lio bantuk si la le. Noah chan lio ah khan ahodah a him kho? Bawipa kut ahodah a him? Ho um lo. A nawl ngaimi Noah lawnglawng him. Atu zong si thiamthiam la. Atu zong hi mei in a hrawh cang la le vawlei hi. A nawl ngaimi lawnglawng him cang la. A nawl ngaimi lawnglawng. Noah zong kha amah tein maw a himter nan ti? Ti nan ruah? Nemmam. Nai ah Tony pa nih a hrilhfiahmi pakhat ka duh ngaingaimi cu Noah lawng kha a ṭha tuk le a tlamtling tuk nain a mawnghnak um lo ti. Ka ruat bal lo. A mawnghnak um lo ti. Ani kha bia pur kho ngai lo. A mawnghnak um lo timi kha a mak kho tuk cang. Khoika dah ka va hmuh khawh hnga ti awk Thiang Thlarau nih hrilhfiah khan cun ai thup tuk le ti. Noah lawng sa ser le a mawngnak um ti ka ruat cu cu vai ma ka ruat ka ruat bal lo. A mawngnak um lo ti le khua ka ruat ter tuk fak tuk khua ka ruat ter a mawngnak um lo timi kha. Zeiruang ah ti si ahcun minung nih an mawngh lo dingmi kha. Oh. Minung mawngh lo ding tuah cang caah khan a mawngnak siam ti lo cu. Oh. Chim duhmi cu a mawnghnak siam si lo cu minung nih a duhnak paoh mawngh zong lai cu aw. Noah nih duhnak paoh mawngh la ngah ti lo cu. A mawnghnak siam lo cu Bawipa nih mawngh duh ca khan cang cu. Bawipa nih mawngh duh ca khan minung hi mah tein mawngh hau mawngh ngah lo eh Bawipa nih kan mawngh hau cu. Cu cu kan langhter duhmi cu nun a sullam timi zong cu Bawipa nih an mawnghnak na kal cang cu ti. Nangmah mawnghnak na kal ti lo cu. Kha a si bia kan hat ra mu Bawipa mawnghnak na kal na kal lo na fiannak ding caah. Atu harnak na tonmi kha nai thimmi si maw? Kha. Harnak na tonmi nai thimmi si lo cu. Nai thimmi si lo cu. Kha Bawipa nih an mawnghnak hmun si cu. Na phannak hmun kha. An mawnghnak hmun na pemh dingmi cu. Harnak kha nai ruah ciami si lo cu. Nai ruah ciami si lo cu. Hrial timh peng ko lai cu hrial kho le lo cu. Mak Bawipa na mawnghnak hmun si cu. Kha. Nangmah nih i mawng lo hrial ko hnga cu harnak cu. Ti ko. Nangmah nih mawng man hrial ko hnga lo maw? Ah, na hrial hrimhrim la harnak kha harnak um ko ni hmuh cun na hrial na hrial hrimhrim na na hrial na hrial atu na hrial kho la lo zei ruangah Bawipa nan mawngh cang cu. Cucaah Pathian pennak cu kanmah nih i mawngh mi si lo Bawipa mawngh mi kan si cang caah Bawipa nih a mawngh hnu cun amah nih duhnak kan phakpi lengmang ko. Amah nih a kan hruainak hmun kan phan lengmang ko ti awk ṭha lo. Cucaah cun tuzing biathli chim ka duhmi cu atu na umnak kha Bawipa nih an mawnghnak hmun si ko ti kha langhter ka duh. Bawipa nih an mawngh i an phakternak hmun si ko ee. Cucaah cun zei bantuk harnak hmun va tong ko law cuka cu Bawipa nih an mawnghnak hmun le an phakternak hmun si ko ee. Cuka hmun ah cun Bawipa nih ruahchannak dong seh ti kan duh. Cuka hmun cun lungdong seh ti an duhnak si lo. Cuka cun ruahchannak ngei seh ti an duh. Zei bantuk ruahchannak? Ruahchannak thar. Ruahchannak thar. Ruahchannak thar. Harnak popo hi amah le ai tlakmi ruahchannak kha ngeih ding si cu. Ruahchannak kha. Cucaah cun zei bantuk harnak paoh ruahchan a tei khawh lomi um lo. Ruahchan a tei khawh lomi um lo. Cucaah ruangah ruahchan tei khawh lo kan timi si. Pathian cu zeizong vialte teitu si caah Pathian cu phundang ka chim si ahcun a sermi tei kho lo, a sermi tei kho lo. Cucaah cun a sermi nakin a ngan deuhmi Pathian si caah khan kan ruahchanmi cu kan tonmi a si loin a kan tontertu pa kan ruahchan cang caah khan kan tonmi nak a ngan deuh cang cu. Cucaah ruahchannak kan ngeih khawhmi si cu. Ruahchannak kan ngeih khawhmi cu kan tonmi harnak kha Pathian nih a tei caah A tei khawh ca ruahchannak kan ngeihmi si. Cucaah cun kan tonmi ruang si loin a sullam in kan kal poah Bawipa kan phan lengmang. A sullam kan kal poah. A sullam kan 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 a sullam kan kal lo ahcun Bawipa kan phan kho lo. Bawipa kan phan kho lo. A sullam kan kal tikah Bawipa kan phan kho lo. Zeruangah Bawipa na kan hruaimi kan si caah. Bawipa hruainak an kalmi kan si caah. Kan tonmi paoh kha Bawipa hruainak an kalmi lawngte kan si. Cucaah cun caan tampi ahcun nai palh lo dingmi ah na duh ning thil a kal pek a kal lo pek ah Bawipa hruai ning si ti kha langhter ka duh. Ka nawl lai. Na duh ning in thil a kal pek a kal lo pek ah Bawipa hruai ning a si. Nangmah duh ning thil a kal lawng ah maw Bawipa hruai ning ti ti lai ti. Nangmah duh ning thil a kal lomi vialte zong kha Bawipa hruai ning ṭhiamṭhiam a si ko. Bawipa hruai ning ṭhiamṭhiam a si ko. Amah belte cu Bawipa amah belte cu kan chungah biatak a tlawm tuk caah tinak kan chungah biatak a tlawm tuk caah Bawipa hruai ning kha kan hmuh fian lomi a tam deuh. Bawipa hruai ning kan hmuh fian lomi tam deuh. Kan chungah biatak a tlawm tuk caah Bawipa duh ning kan hmuh fian lomi a tlawm deuh. Cu Bawipa Bawipa duhnak hmuh fian lo deuhmi ah khan hmuh fian lo deuhmi ruangah cun kan sivaknak lengmang ka si. Kan sivaknak lengmang kha. Cucaah khat le kan chim si ahcun nang Bawipa nawl na ngaih deuh tikah nangmah duh ning thil kal deuh deuh te la. Thuk deuh ka chim bia si mu, tuan deuh ka bia he kan kal lo mu. Tuan deuh ka bia ka rak chim cangmi cu Bawipa nawl ngai na thok cang kan nangmah duh ning thil kal ti lo ka ti cang kho. Atu ka van chimmi kha si Bawipa na ngol nawl na ngaih deuh chin deuh chin lengmang tikah nangmah duh ning a cang chin lengmang la ka van timi te kha palh palh sual ai ci. Zeiruangah nangmah duhnak na van hluat deuh deuh Bawi na hrawm kho deuh deuh. Bawipa duhnak nai hrawm khawhnak chungah khan mu Bawipa dawtnak nai hrawm khawh chung paoh in na duhning thil kal ve. Kan on lai. Cu ka a khi si. Bawipa duhnak nai hrawm khawh poah ah khan na duhning thil kal. Tinak. Bawipa duhning nai hrawm khawh zat in na duhning thil kal ve. Bawipa duhnak nai hrawm khawh zat in na duhning thil kal ve. Bawipa duhnak nai hrawm khawh lo zat in na duhning thil kal lo. Ka nolh lai. Bawipa duhnak nai hrawm khawh lo zat in na duhning thil kal lo. Nain Bawipa duhnak nai hrawm khawh zat in duhning thil kal ve. A sullam cu Bawipa duhning thil a kal pengmi kha na cohlan khawh zat in nai lawm tinak. Na cohlan khawh zat in na hna ngam tinak. Na cohlan khawh zat in daihnak na hmu tinak. Cucaah cun ka langhter duhmi cu nihin ah hin Bawipa nih a kan mawngh cuahmahmi nun kan kalnak chungah hin kan tonmi kha zoh loin cu kan tonmi a sullam in Thiang Thlarau sawmnak he ruahchannak in nun kha Bawipa nih a kan fialmi si ee. Cucaah cun kan tonmi a sullam kan pemh cu ruahchannak kan ngei ee ti ka langhter ka duh. Kan tonmi hi a sullam kan pemh ahcun ruahchannak kan ngei. A sullam kan pemh lo ah khan cun kan lung a dong lengmang. Kan i lawm kho lo. A sullam pemh a hau. Kanmah le zawn cio kan tonmi um ko la. Kanmah le zawn cio ah. Kan tonmi i khat cio hmanh la selaw a purpose ai khat dih. A purpose ai khat dih. Zeidah si cu purpose cu Pathian duhnak tlinter kha si lengmang. Cu Pathian si kan ca ṭhat ding ka si, kan ca vanchiat a si bal lo. Kan ca ṭhatnak lengmang kha. Cu can cu pei Israel bang hna kha Babylon sal nan tan dingmi hi nanmah ruahnak ding si lo ee. Nanmah sernak ding si ee ti hna cu. Babylon sal Babylon sal ah kum 70 nan va tan dingmi hi nanmah ruahnak ding si lo ee, nanmah sernak ding caah si ee. Nihin Laimi kan tonmi zong hi kan ruahnak si lo cu, kanmah sernak si ko nain kan cohlan ca lo le kan doh ca dawh kanmah kan ruah ko cu. Pathian plan cun doh cun na rawk na rawk thluahmah ko la. Kan on lai. Pathian plan cu na doh tikah na rawk thluahmah la. Asan Pathian plan kha doh lo in cohlang thluahmah lo cun hmu thluahmah ko la. Pathian plan kha. Pathian plan kha. A ṭha deuh in plan ngei zungzal kan Pathian nih hin. Cucaah cun ka dawt ka dawtmi kunau hna, nan tonmi zoh loin nan tonmi sullam in kal ding kan sawm hna. Cucaah cun Bawipa ka tonmi a sullam ka fiang lo rak ka chim te ko. Sakalo maw simple tein ngakchia bantuk tein hal ding si ko cu. Bawipa ka tonmi ka piam lo a sullam rak ka hngalhter ko. Ka ca ṭha ti na khan cu ka hngalh. Mm. Cucaah cun nihin i ka tonmi harnak hi hmailei ka nun cawmtu si ka hngalh caah kai lawm ko ṭhiamṭhiam in. A sullam hngalh kan duh ka hngalhter ko na ka hngalhter duh lo zong le poi fawn lo ka lawm ṭhiamṭhiam va ti ko. Cu ka zawn pi tuk cu. A sullam hngalh thengtheng kha vai tim fawn hlah u, vai tim fawn hlah u. Zeicahtiah a sullam hngalh theng lai tim peng ahcun daihnak hmu kho lo, na lawm kho fawn lo. An hngalhter lo chung kha na sivang peng la. Kha cu hi cu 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 ka zawn tin hi bia ka chim lai ka donghter la. Shadrach le Mesak le Abednego nih harnak an tei ning te kha van langhter ta ka duh. Harnak an tei ning te kha. Harnak an tei ning te si ahcun cuka zawn ti ahcun zumhnak nawl ngeihnak an kalter pi zumhnak nawl ngeihnak kha pahnih an kalpi pahnih an kalpi amak cuka zawn ti ahcun le an zumh bakmi cu Bawipa thil ti khawhnak an zumh bak. Asa nawl an ngaihmi cu nawl an ngai nawl an va ngaihmi cu Bawipa kha nawl an pek. A mak taktak cu ka zawn te cu Bawipa kha nawl an pek. Le an timi cu siangpahrang pa an ti siangpahrang pa hi meiphu chung in kan biakmi kan zummi le a nawl kan ngeihmi Pathian nih a kan khamh khawh tuk an ti. 100% bak an zumh. A kan khamh khawh tuk. A kan khamh khawh tuk. Asinain khamh le khamh lo cu kanmah nawl si lo amah nawl si an ti ṭhan. A mak tuk mu. Kan lai mu. Khamh le khamh lo cu amah nawl si an ti. Kha kan Pathian nih hi harnak in a ka khamh khawh tuk timi kha zumhnak cu si cu. Zumhnak. Cun a pahnihnak ah khamh le khamh lo cu amah nawl a si an timi kha nawl ngaihnak si cu. Nawl an ngai cu. Nawl an ngai. Nawl an ngai. A mak taktak. Kha tikah Bawipa nih nawl a ngaimi nun ah khan a thil ti khawhnak kha a langhter lengmang ko. A thil a langhter lengmang ko. Nawl a ngaimi kha an zumh ning in thil tuah lengmang ko tinak. Na zumh ning tein nawl na ngaih cun thil tuah lengmang ko la. Ka nawl lai. Na zumh ning tein nawl na ngaih cun Bawipa tlinter lengmang ko la. Zakhat zakhat in. Cucaah meiphu chungah Bawipa a dir ve. Kha. Bawipa na rianṭuanmi kha zeidah a kamh kha zoh hmanh u. Amah um ve cu an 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 sin a um ve cu. Harnak um ve ko lo maw? Kha. Eto ho Nebuchadnezzar a van zoh ciammam le zia kan chiahmi na ka pathum si cu pali pe in si ki ti cu kha. Cu pali pe in si cu timi nih zeidah a langhter ti si ahcun Bawipa umpinak kha langhtermi si. Bawipa umpinak kha. Cucaah cun tuzan zong tu chun tuzan zongah ruahchannak na ngeih dingmi cu zei na tonmi ruahchan Bawipa nih an umpi caah khan si cu. Bawipa an umpi caah khan. Bawipa nih an umpi caah khan. Bawipa sin tu i piah lengmang ko. Bawipa sin tu i piah lengmang ko. Thlacam thiam zong a hau lo, kun law Bawipa na sinah kai piah hi. Tuah dingmi na hngalh dih ko. Na sinah ka rak i piah. Zan ni lai zong khan Bawipa ka i chungah rak ka pur cikcek rak ka dap cikcek law na duh lomi thil vialte ka lak piak ko. Nawl tu pe ko, nawl tu pe ko. On ko Bawipa kha. Na chunglei operation tuah ding ah khan Bawipa on ko. Operation tuah ding ah. Na lungput na ruahnak a chia khami zong kha operation Bawipa nan tuah ko seh, Thiang Thlarau nan tuah ko seh. Cun na taksa zawtnak vial zong kha operation Bawipa nan tuah ṭhiamṭhiam ko seh. Nawl tu pe ko. Thiang Thlarau nangmah operation ka tuah dih ko, nawl kan pek, nawl kan pek bak. Nawl kan pek bak. Hi thil hi thil hi thil vialte hi na duh lomi thil vialte la dih ko. Na duhmi cu um ko seh. Nangmah ta simi cu um ko seh, na ta si lomi kha la dih ko ti nawl pe ko. Nawl pe ko. Zeirang ah Pathian lawng nih chiahnak nawl ngei laknak nawl ngei cu. Kan nunnak in Pathian nih chiahnak nawl a ngei, laknak nawl a ngei. Nawl a ngeitu si. Nawl pe bak ko. Nawl pe law ruahchannak in nung ko. I lawm ko. Dai tein um ko. Bawipa cawl ko la. Bawipa cawl ko la. Bawipa a cawl peng ko. Cu caan tampi cu kan cawl tuk ah khan Bawipa cawlnak kan hmu kho ti lo cu. Minung hi kan cawl tuk ahcun ti ka Bawipa cawlnak kan hmu kho lo cu. Inn chungah khin he i tuai cio lo ta ko midang tuai na hmu kho la lo cu nangmah tuai lo hmu kho ko la cu. Nan ṭhut bu te dai tuai mi zoh hna law an cawl min hmu kho ko la cu. A sia ca inn chungah ka ṭhu le ka dawt ka zoh tawn le a cawl mi kai fiang ngai ngai. A tuahmi thil vialte ka zoh tikah khan zei tluk dah a busy mu timi ka hmuh khawh tuk. Ka cawl ve ah khan cun kan busy cio le nangmah lawng busy ka busy ve ko ti fawi te cu. Caan tampi cun minung hi appreciate kan tuah khon an dai tein zoh ve hau cu. Mah cawl le cawl cio ahcun ta ko ka cawl ve ko na cawl ve ko ti i i si ka fawi te. Kan tuah cio timi ka mu. Kan tuah cio timi ka. Oh. Nangmah lawng na busy lo kan busy cio ko. Oh. Innchungkhar ah nangmah lawng na fel lo ka fel cio ko. Oh. Timi ka fawi te mah cawl rak cawl ve ah khan cun. Oh. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ah hin dai te ummi Bawipa zohmi nih Bawipa an hmuh cem. Bawipa nih a tuah lai ti kha a biapi cemmi si. Cucun Bawipa he pehtlaihnak ahcun mah lei cawl hi a biapi lo. Mah lei cawl hi hmual ngei lo. Bawipa cawltertu hmual ngei lengmang mi si. Cucaah a phi ka chuah duhmi cu Ka dawtmi ko nau hna, vawlei cung man fak cemmi cu daihnak le lawmhnak a si ti kha langhter ka duh i cu daihnak lawmhnak cu ruahchannak in hmuhmi a si ti zong kha langhter ka duh. Cu ruahchannak tu cu khoika dah ra ti si ahcun kan tonmi paoh kha kan tonmi paoh kha a sullam in zuanhnawh tikah ruahchannak ra e ti kha langhter ka duh. Kan tonmi thil vialte kha kan tonmi in si loin a sullam in kan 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 hmuh khawh si ahcun ruahchannak a kan pek. Cucaah cun Thiang Thlarau nih rak kan bawm cio selaw kan tonmi vialte hi atu cu tonmi in si loin a sullam in tlai hna usih e ti kha sawm kan duhmi hna si. Thiang Thlarau nih a kan hruai poah hin kan tonmi phen ah a sullam in a kan hruai e ti kha van langhter ka duhmi si. Kan tonmi phen a sullam in cu a sullam cu kan ca vanchiatnak thihnak si loin kan caah thluachuahnak le nunnak tu rak si deuh lengmang e timi zong kha van langhter ka duhmi si. Nan zate Bawipa nih ruahchannak thar in pe hna selaw nan tonmi thil vialte kha daihnak le lawmhnak a phurtu a si ko seh timi in ka bia tongter. Bawipa nih bia kan zate caah thluachuah a pek cang caah kan Pathian min thangṭha ko seh.